Kitab yang menjelaskan tentang adab berkasih sayang, persaudaraan, persahabatan, dan bergaul dengan berbagai macam orang. Fadilatul ulfati wal ukhwah, keutamaan berkasih sayang dan persaudaraan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil. Allahumma iftah lana bi futuhil 'arifin. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'd. Yang saya hormati, yang saya muliakan para alim ulama, para asatidzah, yang saya hormati, yang saya muliakan tuan pengurus, tuan nazir Masjid Al-Falah USJ 9, tuan-tuan imam, seluruh EJK pengurusan masjid, hadirin hadirat yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita semua dalam lindungannya Allah Subhanahu wa taala dari segala bentuk musibah dan juga wabak. Dan mudah-mudahan kita semua dikurniakan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan kesihatan dan kekuatan agar kita dapat melaksanakan semua kewajiban kita kepada Allah dan menjauhi segala larangannya insya-Allah. Dan mudah-mudahan kita semua dikurniakan oleh Allah dengan syafaat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam baik di dunia maupun di akhirat. Alhamdulillah, pada tengah hari ini kita dapat bertemu kembali di dalam majlis ta'lim ini. InsyaAllah kita akan membahaskan satu bab yang menjelaskan tentang adab berkasih sayang, persaudaraan, persahabatan, dan bergaul dengan berbagai macam orang. Kitabu adabil ulfati wal ukhwati was suhbati wal mu'asyarati ma'a asnafil khalqi. InsyaAllah sebelum kita melanjutkan, mari kita sama-sama membaca surah Al-Fatihah. Mudah-mudahan pengajian kita pada tengah hari ini kita semua mendapat manfaat dan diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. Liridallahi ta'ala wa khususan ila hadratin Nabi Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi ajma'in. Wa khususan ila hadrati muallif hadzal kitab Asy-Syaikh Muhammad Jamaluddin ibni Muhammad ibni Sa'id Al-Qasimi. Wa ila hadrati abaina wa ummahatina wa azwajina wa auladina wa ahlina wa masyayikhina wa muallimina wa tullabina wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Syai'ulillahi lahum. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi'ulumihi fid din wad daraini amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Kitabu adabil ulfah wal ukhwah was suhbah wal mu'asyarati ma'a asnafil khalqi. Kitab yang menjelaskan tentang adab berkasih sayang, persaudaraan, persahabatan, dan bergaul dengan berbagai macam orang. Fadilatul ulfati wal ukhwah, keutamaan berkasih sayang dan persaudaraan. I'lam, ketahuilah,
Sesungguhnya jalinan kasih sayang itu merupakan buah dari adab yang baik. Sedangkan bercerai-berai, permusuhan adalah buah dari adab yang buruk. Maka adab yang baik akan membuat saling menyayangi, saling mengasihi, dan saling bersesuaian. Sedangkan adab yang buruk akan menyebabkan saling bermusuhan, dengki-mendengki, dan berpaling satu sama lain. Jadi ini buah dari kasih sayang antara sesama kita. InsyaAllah begitu. Keutamaan adab yang baik tidak ragu lagi dalam agama kita, yaitu agama Islam. Adab yang dengannya Allah Subhanahu wa taala telah memuji nabinya sallallahu alaihi wasallam dalam surah Al-Qalam ayat yang keempat. A'udzubillahi minasyaitonir rajim wa innaka la'ala khuluqin azim. Dan sesungguhnya kamu wahai Muhammad benar-benar berbudi pekerti yang agung. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, aksaru ma yudkhilun nasa al-jannata taqwallah wa husnul khuluq. Sesuatu yang paling banyak boleh memasukkan ke surga adalah sifat takwa kepada Allah dan adab yang baik. Dan beliau bersabda lagi, bu'ithu liutammima mahasinal akhlaq. Aku diutus, maksudnya diutus di muka bumi ini, ya, selain menjadi rahmat, tujuannya apa? Untuk menyempurnakan akhlak yang baik, memberi contoh tauladan kepada umat manusia dengan akhlak yang baik. Tidak diragukan lagi bahawa buah akhlak yang mulia adalah terjalinnya kasih sayang dan hilangnya kegelisahan. Ya, dengan kasih sayang dan hilangnya kegelisahan itu adalah buah daripada akhlak yang baik, membuat orang lain menjadi tenang, tenteram dan nyaman. Ya, sesungguhnya banyak dalil yang menjelaskan pujian atas kasih sayang. Apalagi jika yang menjalin adalah takwa, agama dan cinta kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini yang akan dibuahkan, dihasilkan daripada akhlak yang baik yang terpuji yang kita tunjukkan sesama kita umat manusia. Ya, kita akan membuat orang lain berada dalam keadaan aman. Kita akan membuat orang lain dalam keadaan nyaman dan tenteram. Ya, tidak merasa khawatir akan keselamatan, ya, diri mereka sendiri. Kerana kita saling, ya, punya sifat kasih sayang di antara sesama. Dalam sebahagian ayat Al-Quran, begitu juga dalam hadis dan athar para sahabat, ada keterangan-keterangan yang mencukupi dan dapat diterima secara pasti untuk menampakkan kebesaran anugerah Allah Subhanahu wa taala kepada orang mukmin. Allah Subhanahu wa taala berfirman, fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana. Dalam surah Ali Imran ayat 103. Sehingga dengan karunia-Nya kalian semua menjadi saudara. Jadi dalam ayat ini Allah Subhanahu wa taala juga sangat mencela dan mencegah adanya berlaku bercerai-berai, permusuhan. Allah Subhanahu wa taala berfirman lagi di dalam surah Ali Imran, wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Dan berpegang teguhlah kalian semua pada tali agama, yaitu tali Allah Subhanahu wa taala, dan janganlah kamu semua berpisah-pisah, bercerai-berai. Bersatulah, ya, dengan cara berkasih sayang. Kerana dengan bersatu dan berkasih sayang,
akan mewujudkan sebuah kaum, sebuah golongan yang kuat dan bersatu padu, yang tidak mudah dihancurkan oleh pihak-pihak musuh. Ini tujuan. Ya, Allah suruh kita bersatu padu antara kita semua, jangan sampai berpecah belah. Nabi SAW telah bersabda, "Inna aqrabakum minni majlisan ahasinukum akhlaqan al-muwatti'una aknafan alladzina ya'lafuna wa la yu'lafuna." Sesungguhnya orang yang paling dekat tempat duduknya denganku dari kalian semua adalah orang-orang yang paling baik akhlaknya dan yang rendah dirinya, yaitu orang yang menyayangi dan disayangi. Ya, Nabi dah pesan pada kita, orang yang dekat dengan beliau adalah orang yang paling baik akhlaknya, ya, yang sentiasa merendahkan diri, tidak sombong, ya, tidak merasa bangga dengan kelebihan yang dia punya. Begitu juga orang yang saling menyayangi dan disayangi. Ya, jadi kalau antara kita sudah ada tertanam di dalam diri kita menyayangi orang lain, ya, dan disayangi, insya-Allah, ya, hidup kita akan tenteram, hidup kita akan merasa nyaman, aman, damai. Ya, berbeza dengan orang yang dikotori hatinya dengan sifat saling berdendam, ya, saling dengki mendengki, cemburu dan sebagainya, yang akan merosakkan antara hubungan, ya, sesama kita, yang menyebabkan nanti sebaliknya kita tidak akan merasa aman dan tenteram, ya, walaupun, ya, dari kalangan ahli keluarga kita sendiri. Ya, makanya penting bersifat kasih sayang antara kita, terlebih lagi al-muslimu akhul muslimi, ya, orang Islam itu adalah saudara sesama Islam yang lain. Ya, jadi hendaklah berkasih sayang, jangan sampai ada, ya, sifat sebaliknya yang akan merusakkan hubungan antara sesama umat Islam. Beliau bersabda lagi, orang mukmin, al-mu'minu alifun ma'lufun wala khaira fi man la ya'lifu wala yu'lafu. Orang mukmin adalah orang yang menyayangi dan disayangi. Tidak ada kebaikan sama sekali orang yang tidak menyayangi dan tidak disayangi. Nah, ini, ya, jadi orang Islam yang baik, orang mukmin yang baik adalah saling menyayangi. Ya, kebalikan, walaupun dia Islam tetapi tidak saling menyayangi, tidak termasuk yang dimaksud oleh Nabi SAW adalah orang yang baik. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, man aradallahu bihi khairan razaqahu khalilan salihan in nasiya dzakarahu wa in dzakara a'anahu. Nabi SAW bersabda lagi, siapapun yang dikehendaki baik oleh Allah, ya, siapa-siapa yang Allah kehendaki ia baik, maka ia akan diberi teman yang soleh, yang mana jika ia lupa pada Allah Subhanahu wa taala, maka teman itu akan mengingatkan, dan jika ingat maka ia akan membantunya. Itulah tanda-tanda orang yang mendapat kebaikan daripada Allah Subhanahu wa taala. Mereka akan dikelilingi oleh orang-orang baik, mereka akan dikelilingi oleh orang-orang soleh. Ya, ini tanda orang-orang yang dikehendaki menjadi baik oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang mana ketika nanti kita lupa, teman kita itulah yang saling mengingatkan kita kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya, setelah kita ingat, mereka lah yang akan membantu kita dalam jalan Allah Subhanahu wa taala. Itu penting. Ya, makanya kalau kita ingin berteman, bertemanlah dengan orang-orang soleh. Kerana dengan teman orang-orang soleh ini, ya, akan mempengaruhi akhlak bagi kita semua. Ya,
Jadi kalau kita berkumpul dengan orang-orang yang tidak soleh, berkumpul dengan orang-orang yang tidak mau solat, orang yang tidak mau mengikuti perintah Allah, ya kita juga akan terjerumus dengan mereka. Sama. Ya, jadi sekiranya kita berkumpul dengan orang soleh, orang yang suka berjamaah di masjid, orang yang suka hadir dalam majlis ilmu, insya-Allah kita akan ikut seperti mana mereka. Insya-Allah begitu. Ya, jadi carilah teman, ya, teman yang baik. Kerana kadang-kadang dengan sikap ahwal teman kita yang baik tadi, ya, akan menyebabkan hati kita, ya, mengikuti apa yang mereka lakukan, ya. Kerana biasanya akhlak secara praktikal itu lebih berkesan kepada orang yang melihat berbanding ilmu hanya sekadar teori. Kadang-kadang kita ngaji, ya, kitab akhlak misalnya, kita mengikuti pengajian akhlak hanya sebagai teori, sebatas teori, tak praktek, ya. Jadi belum tentu kita juga boleh mempraktekkan. Kadang-kadang kita melihat akhlak-akhlak orang-orang soleh, akhirnya terkesan di dalam jiwa kita, kita ikut apa yang mereka lakukan. Nah, ini yang biasa terjadi. Sebagaimana para sahabat melihat adabnya, akhlaknya Nabi SAW, yang keras jadi lembut, ya, ini, yang jahat jadi baik, yang bermaksiat jadi taat, begitu caranya. Ya, jadi kalau ingin menjadi orang baik, berkumpullah dengan orang-orang soleh. InsyaAllah, ya, kita akan berada di dalam lingkungan kumpulan orang-orang soleh. Nabi SAW bersabda, "Ma tahabba ithnani fillahi illa kana ahabbuhuma ilallahi ashaddahuma hubban li sahibihi." Tidak ada dua orang yang saling mencintai kerana Allah Subhanahu wa taala kecuali orang yang paling mencintai Allah dari keduanya adalah orang yang paling mencintai temannya. Dan Nabi SAW bersabda lagi, "Inna Allah Ta'ala yaqulu haqqat mahabbati lilladhina yatazawaruna min ajli wa haqqat mahabbati lilladhina yatahabbuna min ajli wa haqqat mahabbati lilladhina yatabadhaluna min ajli wa haqqat mahabbati lilladhina yatanasaruna min ajli." Nabi SAW bersabda, sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Kecintaanku telah nyata diperuntukkan," maksudnya diberikan bagi orang-orang yang saling berkunjung kerana aku. Ya, saling berziarah maksudnya. Ya, orang yang rajin berziarah itu termasuk orang yang mendapat cintanya Allah Subhanahu wa taala. Kecintaanku telah nyata diberikan bagi orang-orang yang saling mencintai kerana aku. Kecintaanku telah nyata diberikan bagi orang-orang yang memberi kerana aku. Ya, saling memberi, ya, saling membantu bersedekah. Orang-orang yang saling memberi kerana aku. Kecintaanku telah nyata diberikan bagi orang-orang yang saling tolong-menolong kerana aku. Ini hadis Nabi SAW merupakan, ya, firman Allah Subhanahu wa taala. Dan beliau juga bersabda, "Inna ahabbakum ilallahi alladhina ya'lafuna aw yu'lafuna wa inna abghadakum ilallahi masya'una bin namimati al-mutafarriqati bainal ikhwan." Sesungguhnya orang yang paling dicintai Allah Subhanahu wa taala dari kalian semua adalah orang-orang yang menyayangi atau disayangi. Dan sesungguhnya orang yang paling dibenci oleh Allah Subhanahu wa taala dari kalian adalah orang-orang yang suka mengadu domba dan mencerai-beraikan di antara kalian. Ya, saling bermusuhan, itu yang
paling dibenci oleh Allah Subhanahu wa taala. Di antara asar atau kalamnya para sahabat yang menjelaskan hal ini ataupun kalam para ulama adalah riwayat dari Imam Al-Fudail rahimahullahu taala. Sesungguhnya beliau pernah berkata, apakah engkau ingin menempat di surga Firdaus dan bersanding dengan Ar-Rahman di surganya bersama para nabi, para siddiqin, para syuhada dan orang-orang yang soleh, maka lakukanlah setiap amal baik. Tinggalkan setiap kesenangan nafsu. Tahanlah amarah. Ya. Sambunglah seluruh kerabat silaturahim. Maafkanlah setiap kesalahan saudara dan temanmu. Jauhilah setiap kerabat dekat kerana Allah Subhanahu wa taala dan dekatilah setiap kerabat jauh kerana Allah Subhanahu wa taala. Maksudnya berpisah dan berjumpa kerana Allah Subhanahu wa taala. Ya, jadi siapa yang ingin menempati surga Firdaus, ya, menurut Imam Fudail rahimahullah taala, ya, hendaklah saling melakukan amal baik. Ya, sebagaimana Allah Subhanahu wa taala banyak, ya, menyebutkan di dalam Al-Quran, di antaranya innal ladzina amanu wa 'amilus salihati ulaika hum khairul bariyah. Ulaika hum khairul bariyah jazaohum 'inda rabbihim jannatu 'adnin tajri min tahtihal anharu khalidina fiha abada. Sesungguhnya orang-orang yang beriman dan beramal soleh, merekalah sebaik-baik kejadian. Balasan mereka di sisi Tuhan mereka adalah surga Aden yang mengalir di bawahnya sungai-sungai dan mereka hidup di dalamnya selama-lamanya. Ini sudah janji Allah, jaminan Allah bagi orang yang beramal soleh, yang beriman dan yang meninggalkan setiap kesenangan hawa nafsu. Ya, jadi jangan mengikuti atau menuruti hawa nafsu yang buruk. Ya, kita ini banyak nafsunya. Ambillah nafsu-nafsu yang baik, ya, yang mengarahkan kepada jalan Allah Subhanahu wa taala. Bukan yang mengarah ke jalan syaitan, ya, yang membawa kesesatan dan kerusakan. Kemudian tahan amarah, ya, jangan mudah, ya, marah. Ya, kerana Nabi SAW pernah ditanya, sebaik-baik manusia itu apa? La taghdab. Ya, janganlah kamu marah. La taghdab, la taghdab. 3 kali beliau ulang. Ya, jangan marah, jangan marah, jangan marah. Ya, termasuk orang yang baik. Ini. Kemudian orang yang suka sambung silaturahim, ya, menyambung hubungan kekeluargaan yang tidak memutuskan, yang sudah terputus disambung kembali. Ya, kerana tidak akan bau surga bagi orang yang memutuskan silaturahim, apalagi kepada, ya, saudara sendiri ataupun ahli keluarga. Ya, jangan harap untuk membau baunya surga, apalagi nak masuk ke dalam surga. Orang yang suka memutuskan hubungan silaturahim. Begitu juga memaafkan setiap kesalahan saudara dan temannya. Ya. Jadi sebagaimana yang diajarkan oleh Nabi SAW, supaya kita sentiasa memaafkan, ya, sahabat-sahabat kita ataupun ahli keluarga kita. Terutama sebelum kita, ya, hadir di dalam tidur kita maafkan, ya, semua orang yang telah melakukan kesalahan. Ya, pernah ada satu kisah, ya, Nabi SAW ketika berkumpul bersama para sahabat, Nabi bertanya kepada sahabat, maukah kalian melihat ahli surga? Mau ya Rasulullah. Jadi ada seorang lelaki lewat, itu dia ahli surga. Begitu berkali-kali Nabi mengatakan demikian. Akhirnya ada satu sahabat, ya, penasaran. Ya, istilahnya sebagai tanda tanya. Apa amalan dia menyebabkan Nabi SAW menjamin dia itu ahli surga? Akhirnya dia pergi
bertamu ke rumah sahabat tadi, ya, dia minta izin untuk bertamu. Jadi pada satu hari itu menginap di rumahnya, ya, ingin menyiasat amalan apa yang menyebabkan dia dijamin masuk surga oleh Nabi SAW. Dilihatnya amal ibadahnya taklah banyak mana, qiyamul lailnya juga tak banyak mana, tadarus Qurannya pun tak banyak mana, biasa-biasa saja. Hari kedua sama, ya, tak ada kelebihan pada sahabat tadi. Akhirnya hari ketiga pun sama. Akhirnya dia tanya, wahai tuan, ya, kami dikhabarkan oleh Rasulullah SAW bahawa tuan ni ahli surga. Saya sebenarnya ingin tanya, apa amalan tuan? Saya tu tak punya amalan apa-apa. Ya, tak punya amalan apa-apa yang istimewa, biasa-biasa saja. Cuma setiap malam sebelum aku tidur, aku memaafkan semua kesalahan, ya, umat manusia ataupun orang-orang Islam. Jadi entah itu ada salah atau tak, aku maafkan. Sudah. Yang penting aku maafkan. Ya. Jadi itu rupanya amalan yang boleh membawa seseorang itu, ya, mendapat jaminan daripada Rasulullah SAW masuk dalam surga. Ini, ya, kelebihan, ya, memaafkan kesalahan orang lain. Kemudian jauhi setiap kerabat dekat kerana Allah dan dekatilah setiap kerabat jauh kerana Allah Subhanahu wa taala. Maksudnya, ya, berpisah dan bertemu itu semata-mata kerana Allah Subhanahu wa taala, bukan kerana sebab yang lain. Ya, kadang-kadang kita kan nak jumpa seseorang kalau ada perlu baru nak jumpa. Ya, kalau tak ada perlunya tak ada jumpa, betul tak? Ya, kita tak luangkan waktu untuk bersilaturahim. Begini, ya, begitu. Jadi itu termasuk kelebihan, ya, orang yang suka bersilaturahim, ya, hidupnya penuh dengan keberkatan. Ya, saya tu punya keluarga, ya, keluarga isteri saya. Ini contoh. Beliau ini orangnya biasa-biasa saja. Ya, pendidikannya tidak tinggi. Ya, pernah mengenyam di pondok pesantren. Ya, sekarang beliau yang mengasuh rumah anak yatim, ya, dan asnaf di Kancung Darat, Banting. Saya pernah berjumpa dengan beliau dan beliau bercerita kepada saya, Azmir, dia kata, saya itu macam bingung. Hari-hari saya itu sepertinya tak pernah habis. Ya, tak pernah habis. Lambat, nak habisnya itu lambat. Kalau kita merasakan 24 jam tu cepat berlalu, betul tak? Ya, dia rasa tu 24 jam tu seperti tak habis-habisnya. Ya, tak pernah habis katanya. Ya, sebab apa dia kata? Pagi dah menguruskan anak-anak yatim, ya, anak-anak asnaf. Sebelum subuh dah bangun, ya, masak, buat persiapan untuk anak-anak pergi sekolah. Habis sembahyang subuh berjemaah dengan anak-anak, ya, beliau kata bagi sarapan, siapkan sarapan dan sebagainya, kemudian hantar anak-anak tadi pergi sekolah. Ya, bukan hanya satu sekolah. Ya, ada yang sekolah menengah, ada sekolah rendah, ya, sekolah kebangsaan. Kemudian nanti dalam sekitar pukul 8 habis menghantar urus anak-anak, saya ke kandang lembu. Ya, kebetulan dia ada ternak lembu, lembunya kurang lebih ada lebih 100 ekor lembu, ya, yang dia ternak. Begitu juga lebih 100 ekor kambing dia ternak, ya, untuk biaya anak-anak yatim tadi. Kerana beliau, dia punya prinsip tak suka minta sumbangan. Ya, prinsip beliau ni, dia tak suka minta sumbangan. Ya, jarang hantar proposal minta sumbangan tu, tak ada rasanya. Dia tak boleh, dia kata. Ya, dia hanya serahkan pada Allah Subhanahu wa taala. Kalau ada yang nyumbang, dia terima, tapi dia tak minta. Ya, tak pernah minta, dia kata. Kalau ada yang nak sumbang, dia terima. Kemudian nanti setelah habis 2 jam, ya, membersihkan kandang-kandang ternaknya,
dia sempatkan untuk silaturahim setiap hari kepada makcik-makciknya yang sudah tua-tua, ya, ataupun yang masih muda lah, ya, diziarahi. Yang sakit, yang sihat dia diziarahi, ya, setiap hari. Ya, misalnya ada 10 orang keluarganya, makciknya. Setiap hari ini sampailah 10 hari, giliran nanti kembali balik, jumpa lagi, begitu terus. Ya, sukanya silaturahim. Kemudian nanti, ya, nguruskan, ya, jemput anak-anak sekolah, dia kata. Ya, begitu setiap hari. Malamnya masih ikut pengajian, ya, di Yayasan Al-Jendrami. Ya, bayangkan dari Banting ke Dengkil ke Jendram itu kan jauh. Ya, dia masih ikut mengaji kitab. Ya, walaupun umurnya hampir 60 ataupun sudah 60 umurnya. Ya, masih aktif. Ya, bayangkan. Dia kata waktu aku tu tak habis. Ya, seperti lama nak habis satu hari. Sebab apa? Berkah daripada suka silaturahim tadi. Ya, begitu juga menjaga anak-anak yatim dan juga orang-orang miskin. Ya, ini bayangkan. Ya, kalau tak salah yang dia jaga sekarang hampir 100 orang anak-anak yatim dan asnaf. Ya, tempatnya di Kancung Darat, ya, rumah anak yatim dan asnaf as-solihin, Kancung Darat. Kalau buka web ada. Ya, siapa nak beri sumbangan bantuan silakan. Ya, tapi dia tak pernah minta. Ya, alhamdulillah. Dia kata rezeki itu ada. Ya, menurut beliau kalau yang suka minta-minta ini nanti arahnya takutnya jatuh kepada kesyirikan, dia kata. Ya, kerana dia ragu dengan, ya, Allah Subhanahu wa taala. Dia yakin betul dengan Allah Subhanahu wa taala. Makanya dia usaha. Ya, dia usaha dengan ternak, ya, lembu, kemudian bagaimana nak mencukupi anak-anak yatim, ya, anak-anaknya buat bisnes, ya, catering dan sebagainya. Ya, untuk membantu. Ini, ya, sebagai contoh tu, berkah. Beliau juga berkata, nazara rajula ila wajhi akhihi 'alal mawaddati warahmati ibadatun. Ya, jadi Imam Fudail rahimahullah taala juga berkata, pandangan seorang lelaki ke wajah saudaranya atas dasar cinta dan kasih sayang adalah merupakan ibadah. Ini, ya, jadi kalau kita memandangi saudara kita dengan kasih sayang, itu merupakan, ya, satu ibadah. Ya, ibadah, pahala. Makanya kita, ya, diwajibkan, bukan disunahkan lagi, diwajibkan untuk berkasih sayang sebenarnya, ya. Jangan sampai ada bermusuhan. Tapi yang kita lihat sekarang ini saling bermusuhan. Apalagi, ya, ketika berlaku perselisihan fahaman, ya, saling bermusuhan, saling caci mencaci, saling menjatuhkan. Ya, ini yang berlaku di antara kita semua. Ya, makanya kalau ada perbezaan pendapat, ya, hendaklah berlapang dada. Ya, yang mana boleh diterima, ya, kita terima. Kalau kita tak boleh terima, ya, kita tegur dengan cara yang berhikmah, ya, dengan bijaksana, dan juga nasihat yang baik. Jangan kita melakukan kekerasan, ya, penindasan ataupun saling menjatuhkan, ya, penghinaan dan sebagainya. Walaupun ada melakukan kesalahan, jangan sampai kita menjatuhkan, sampai menjatuhkan maruah saudara kita yang lain. Ini dilarang, sangat dilarang keras oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya, kerana menjatuhkan maruah orang lain hukumnya haram. Ya, kalau dah jatuh haram, ya, dosalah yang kita dapat. Ya, begitulah, ya, pesan daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam agar kita saling berkasih sayang antara satu sama lain. Apalagi kita ni orang yang beriman, orang Islam, yang mana akhlak yang ditunjukkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah akhlak yang paling mulia yang perlu kita contohi, yang mana beliau adalah orang yang saling berkasih sayang, ya, sangat rahmatnya, ya, tidak menunjukkan, ya, rasa benci dan balas dendam, walaupun
beliau disakiti, beliau dimusuhi, tetap dibalas dengan kasih sayang. Itu yang perlu kita contohi, kerana itulah tugas beliau diutus di muka bumi ini, ya, untuk menyempurnakan akhlak yang baik, ya, untuk kita jadikan tauladan dan contoh dalam kehidupan. Wallahu a'lam bishawab. Mudah-mudahan apa yang saya sampaikan pada tengah hari ini sedikit sebanyak kita mendapat ilmu yang dapat memperbaiki, ya, akhlak kehidupan kita. Mudah-mudahan hidup kita akan lebih baik dan sempurna mengikut kehendak Allah Subhanahu wa taala, dan kita selamat, ya, di dunia dan akhirat. Kita tutup majlis kita dengan tasbih kafarah dan surah wal 'asr. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr. Innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus solihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Kurang lebihnya saya mohon maaf di atas segala kekurangan. Ada umur panjang kita jumpa lagi. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.